Ubas na ada liwat. Gidaw, hubas na. Ah, may-ada pa. May-ada pa. Diri, diri, diri. Okay, maupay nga aga aton utro, mga taga Barangay Pagsulungon, adi po kita ha aton water system nga ginhimo han aton augmentation han aton water system. So, ha pagkayana, inin, baga nagluya na gud an aton tubig. So, after 2 hours po, ginpaparong anay naton an aton water pump para po makapundo it aton tubig. Kay bangin kita po masunugan hit aton motor kon pabay-an ta la. So, after 2 hours, sige la it akon pagbinalik-balik dinhi hit aton source. Kay an aton source man gud nga daan, didto po ha bukid, gutiay na po it naawas. So, amo po ini naggamit kita hin water pump para hit aton water system. So, tikahubas na po it aton tubig. So, after 2 hours po, paparungon gihapon naton an aton motor para po makapundo hin aton tubig hit aton ginhimo nga bubon, hit aton water system. So, mga taga Barangay Pagsulungon,